Bang Kodai. Yo. Ah, ni ado, ah. Adi. Ayu tia ya, ya, boleh. Apo, Cik? Duduak lo, ha. Deh, deh, deh. Ai. Apo, Cik, deh? Ado nasiak, ya. Ha. Nasiak duduak ka makan-makan. Iyo. Apo, dah? Aia putiah boleh. Oh, goreng lah. Makan ya. Dah, kakak goreng, kakak goreng lalu. Apo? Ya kan tu ya. Wah. Eh, dah. Eh, goreng dah, dah kutai dah. Kan dulu. Ah, goreng ado dah. Goreng, gorengan. Gorengan tu. Dah. Buka piringan. Dah ko aia-aia putiah gorengan. Ko? Ado tu, lo buka kutai dah. Dah goreng nasi ko dah lah. Apo, Tang? Ha. Tes di Pak Jorong kalah. Kalah yo. Jauah lawan, Bang. Iyo, soalnyo utak buntu. Wah, masuak yo. Masuak yo. Normal. Nah, itu pun salah. Iyo, dapek tu nyo dah, dapek timo kasalahannyo. Yo, kalah, Bang. Wah. Oke, Mak. Oh, iyo, putiah dah. Iko kok, sapo ko tak ah? Iyo, tu, sapo nak tu deh? Aia putiah, aia putiah dia. Aia putiah. Iyo. Kok ndak urang ado, urang bejak lah. Hah? Jago cuma. Wah. Wah. Iko sapo ndak, woi? Abih awak tu tadi ya. Aia putiah rasanya. Hah? Aia putiah mi pasan di goreng tu dia. Aduh, tak aia keluar ni ya. Yalah, tak pasan lah, aia dah lah, tak buek dah. Ah, tu belum aia dah, aia putiah apa aia lah kah? Ya, minum lah. Ade. Apo, Amang ngareng kocak lagi tak? Cubo dulu deh. Hah? Pandai lagi dia apo, ah? Ah, deh, deh, deh. Iya, Mak. Deh, deh, deh. Kuat nak, deh. Oh. Aduh, deh, deh, deh. Apo ya? Amang ngareng kocak lagi tak? Amang ya, jadi apo gini, ha? Ya, macam tu. Deh. Lagi ya, apo lagi satu, satu? Ya, udah, udah, mani, ha? Deh. Deh lah, nah, heran ini, satu. Beda. Apo nyang lu, saya ndak. Oh, nan mangko ya, kalarin dek urang nah, jadi bek urang tang. Lah, ya, buat lah. Ah. Tak kecewa ini. Kecewa je lah. Ko dek nengok nah, alam tadi ibu tu dah cara. Dia mikirnya lah. Ya. Wah, nak apo ya, kalah. Ndak, ndak tanah, kayak potong ke pelantar tu, ah. Ah, santai lah. Udah, iya. Lamo lah, lamo ngalih ko. Ayo, aduh, gara-gara, aduh, gaduh lah. Mano kampuang asli? Ini Tanjung Godang. Tanjung Godang, ayo keko ya, Mak. Ayo, apo tah aponyo? Kok lah kalah mah tu ngapo soalnyo dah. Kalah, jadi urang dah, kalah dah. Dah tu lah, dah, dah. Ya, banyak promosi biaso awak deh. Jadi bintang film, terus syuting film, Sak. Iya. Itu lah. Apo, berpolitik. Memang ndak bisa ditolong nempel lah. Kalau dek bausawo lah, bausawo, Wak. Cuman memang ndak bisa ditolong. Yo, lutak teror, apo tolong, kawan? Iyo. Kalau itu mah, yo, tangkap. Oh, apo, Cek? Kopi, Cek. Siko yo kalah menang ni lah. Iyo, memang tu, Wak, dak lo di salahan nan lain, Wak, dah mah. Iyo. Dak ado api-api tu. Dak api-api doh. Kopi. Kopi hitam. Kopi, ya. Kopi hitam merokok. Pepi. Ini Pepi ya. Oi, Pepi. Pepi. Pepi, ya, Pepi, Pepi. Pepi. Cotui. Kuah apo ko tu? Ko, pakai kuah. Pakai kuah ko tu. Hah? Kuah ko tu. Kuah, kuah apo ko? Es buah. Lah, longang urang apo ko daionyo lah. Iyo, kan bayar ni. Tigo, ompek. Dah. Duo. Dak, iko es buah ko malah. Hah? Ko es buah malah. Kuah apo, kuah apo? Ya, pokoknyo permintaan tu ado. Apo lah caro mintak, kami nak mintak. Apo yo utang kan banyak yo. Dak iko lah. Dak iko tu. Ya. Ah. Apo caro lai dah, apo? Dak iko tu. Dak iko tu. Yo, jan induak tu, yo. Payah lah, kuah yo. Payah ni yo. Kuah karupuak tu. Ayo tu. Aduh, kuah lah. Kuah, kuah, kuah. Ko es buah ko. Yo. Nah, ko iyo lah leh. Payah dah. Ko banyak apo ko nan kanai apo, apo? Ya. Lemak lah. Ya. Pokak lah, tarik lah, lemak lah, dia. Pandai-pandai lah pokak lah, ya. Bang. Pandai, Bang. Nak gaya lah. Dusun Koto Tuo lah, Mat, ko mah, es buah ko mah. Koto Tuo mah, Bang. Iyo, urang Koto Tuo, ah. Gerbang Pang Tigo tu Salam. Tangah-tangah mah, udah lamo ko, tangah buahnya ko. Baputang. Baputang. Tak ado kan kain ni dah. Utang ko bapo? Tak ado utang tu. Eh, utang, utang. Utang. Apo-apo lah. Utang lah. Utang lah, pandai nan lah. Apo utang ah? Alah, udah tu makan dah. Dak, utang, utang lo kan dibayar. Boneh bapo ko, bayaran bapo? Hah? Bapo? Cek duo, tigo. Goriang, ah, cek urang. Apo dia dulu, cek? Urang nan ka kandang dia. Goriang apo lah? Ko. Alah, mungkin cek dah pernah ko deh. Lah, cek kan dia. Tak kau kawan kau banyak ya? Dak, cek nyo. Ya, apo itu ya? Oh, baju putiah ya? Ya. Kuah lah tu. Iyo, kuah deh. Kuah bapo kali, bapo endok ni lah? Ben duo dah deh. Endok 5.000. Bapo? Tujuah satangah endok. Itu utang ni. Kuah ko maha lah, nah. Bapo bali kuah, bapo deh? 5.000 duo endok. Tujuah satangah tu. Ya. Oh, kuah apo ye ya? Kuah ni beda, lain ko topang karambia bali. Kali ni lampau dai golek ang elok ado, nyo dah. Nyo dek dak ado pun bana kalau dak nampak ko dah murah nyo. Iya. Ado nan pokak urang ado nan payah itu. Kalau rumah, iya lah. Iya. Baju putiah ya? Iya, baju putiah. Baju putiah itu lah. 4.000 rupiah. Ha, galon tu 5.000 nyo. Ya, aia tu 2.000 tekong. Kau kan pakai tekong lah. Ada itu lah, iya, utang tu lah, bapo utang tu, apo ada ko lah. Utang tu lah. Lan boleh. Hah? Bapo? Goriang duo dia. Iya. Ndak mungkin goriang lah duo makan banyak ko deh. Dak, iya, urang makan ni ya. Tigo masuak anak ampi kandang ni mah. Apo ni mah ya, siapa ko? Ini atas lo. Dak, dak ado lah, je lah atas lo. Dak ado lah, aku bilang ya, atas apa kami jangan lah. Ha, ko mana ha? Ha. Ya, mungkin duo dapat duo dia lagi. Dia lembut tu lah. Bah. Ah, dak etong lah tu, do, do, tak lah dalam tu, tu lah apa itu, do, do. Tunggu, jangan doa. Dak, jangan doa. Kau tak doa apa, Emi dah. Bapo, apa, iya, apa, doa, utang kami lah, doa. Besok nak urang angkek tas, doa. Aia tu ompek ya? Ya. Wah. Ado kalkulator urang ado ya? Ah, tu aia di ma tu? Ah, ado tong apo lah, apo, apo? Ah, urang dia timpek limo. Limo. Ambiak baliak. Ambiak lah, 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 lah. Mi hari ni, pi, mi, mi, lah, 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 tu, lah, lah, pi kalau lah urang sino, ah, ngalih ko, ah. Ama mi mah, jo, pi urang pokak lah, antek ngan mi ko, lah. Lah, mi, pi. Ya, Mak. Dah. Ndak habis, ado ambiak ka pakak urang main dah. Untuang juo bali.